Deh, duo hari mato ngantuak lah baco ko. Eh, lalok takah ko lah. Ari lai ko lalok mato den. Heh. Ado urang pondok ko. Den lalok pondok lai. Angek siko mah. Pakai topi dulu. Oh, tabalik dah. Deh, lamak siko. Baru dingin lah, eh. Aduh, topi ni, wah. Tanang siko lah yo, MPP yo. Be singgah ka kadai tu, setelah be ngopi gak sakali, ado Pedro ni ko. Woi, Pedro! Lalok Pedro, alun ko. Pedro! Pedro! Eh, ma Pedro ko, lalok alun ni ko. Ah, Pedro ni ko. Eh, den biaso lalok ka pondok ko lekang ko lai ah. Ha. Ado Mak Itam lah lalok siko mah. Ah, nak kalua Mak Itam lalok ko. Weh, Tam! Ah, lamo sia ko, Tam, ah. Eh, mande. Ngantuak mato den ah, jagoan jo den. Agak sia Tam mustuan ka lalok lo. Lamo. Lamo lah pai bacinta tadi ah. Buka helm den lo, mahal helm ko Mak Tam ah. Lalok lah siko. Ya. Mak Tam. Eh, baa rami iko ko ah. Deh, jam bara ari ko. Deh, mau sahur urang mah. Deh, jago lah Mak Itam ko lah, masuak ka puaso lo, cek ya. Hah, badan itam ko. Buka pondok eh ko mah. Pondok lakang ko eh ko mah. Ah. Bawa duo se lai ko. Oh, surang lai ko. Wih, dah mawih mah. Ya Allah. Nah, kau ko sanggup ko den doh. Hancua harapan, hancua. Nah, kau den doh. Nah, jadi lah kain pengsak lai. Tam! Tam! Sia lo ko. Eh, nan manjagoan ni, nan mangantuak mato den ah. Ah, dang. Ai, iko api ka sahur. Ndak lah, sampai ka imsak urang lai, ha. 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 Boleh. Eh, ka sahur lah. Ko dah mau iko, bah? Oi, Mawi. Ah, Tam. Eh, poso sok ndak? Poso Mawi sok? Yo, yo. Ah. Makan sahur lah, Neng. Makan sahur? Ah, oke lah. Urang ka imsak lah. Mangai tan ka pondok tu tadi. Ado dek angin, lari ka pondok. Lalok deh tu. Yang biaso lalok. Alah, ngah, aku urang ka imsak ah, makan sahur awak lai. Iyo, iyo, iyo. Mawi berang sih. Ya, Mawi kan berang, say. Imsak urang mah labiah jalan. Iyo, iyo. Ha. Deh, cibo lah gaek sup Mawi. Ah, makan ini ko. Masih Batam dia dah. Tanyo lah ka Pedro ko. Ah, Pedro. Tunggu dah, boy. Cari dah, boy. Oh, lain dah, boy. Ali banyak nasi dah mah. Nah, langsung urang ah, imsak ko. Ah, duduk lah, boy, duduk, duduk. Bia Pedro ambiak piriang lah. Ah, duduk lah. Tu betul deh nah. Ah, sinan lah, Mami, duduk ah. Sakik kapalo ni, Mami, ah. Ah, siko duduk sama. Kan baru gini, Tam. Ah, itulah, Mami, ah. Tahu apa lah. Ah, tanyo sajo Pedro, ah. Ah, saba sahur gini, Pedro. Ah, lah. Ndak tu doh. Ah. Dah maambiak nasi tu, lah. Ah. Kok saba tanang. Deh, pulang lah, langsung lah, orang mah. Hancua harapan, Mami. Hancua harapan. Nek! Ha, pakai iko samba lauk ni tingga tulang se nyo, ha. Bisa lu kuciang masuak dalam kulkas, kan? Ha? Oh, iyo, Tam, lemah hari ni, Batam. Iya, kan, dua orang. Ini ado urang cilik 10 juta bali tu, Batam. Lalu, lalu panah makan se. Bah, nikmat di siko, ya, Tam. Iya, itu se lah, patigo. Barang, Mami. Untuk sementara, iko se samo Mia. Ade ya, Pedro. Tahu den lagi koncak di rumah deh makan ni, mah. Tarimo se lah, Mami. Banyak bana kayak Mami, mah. Dingin lah, Mami. Cubo lah, dingin lah, sik, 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 sik. Iyo, nyo dari Kutub Utara tadi, Mak, lauk ko baranang-ranang kamari, Mak. Angin dah main mak lah, dah. Duduk lah, duduk lah. Jan tatangkak kaki ka baa. Ado ka batanyo, Tam. Ado Tam ka jadi apo? Wih, kakang, dari kapik duo-duo. Mako kapik baru ado nan kecekan. Hah? Bagai kapik Tam tadi mah, deket tu. Hancua harapan. Bako hancua lo harapan ah, kayak itu. Bang, ado bagai kapik, wo, di. Namuah urang lalok malu, ndak ado nan tahu, dang nak manyimak ang deh. Ang. Itu namonyo homo, Tam. Homo malu urang kecek, namuah urang lalok. Tak tu lah sadar tak alai dah. Ha, dari ma datang homo urang? Bakapik-kapik tadi. Iyo, bakapik-kapik saketek tu wajar sih lah, urang lalok namuah madang. Mui berang lah tu, Mui, ah. Ang, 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 sabuik baa ado homo ko. Alah tigo anak den mah, sabuik ado homo lah. Kaur, kaur. Alah kaur, cang, guys. Ndak lagi jatah dek bini mah dah ramai dah. Bini jo nan tanyo. Nampak lah kan usir den dari rumah kadang. Den nak babiti den tu mah. Corona nampak nang mah, ndak ado nan masuak cak lah ini doh, lah sakik kapalo den ini dah. Anak ka mintak baju rayo. Bini lah mau ditu lo, mete-mete ka den. Deh. Lamo Tam ceramah ko, Tam. Jadi, Tam, jadi, Tam, jadi, Tam, jadi, Tam. Pedro ah, Pedro ah. Sakik ati den se. Ayo, Pedro. Tanyo, eh. Ayo lo. Oh, hari ka imsak lai ko. Oh, iyo, eh. Tam, panjang mah, Tam. Bosen nanang tanyo ka den. Jadi den kalau lah urang mananyo tu mah ceramah tu panjang. Ah, agak panjang itu lah. Alah, Tam, alah, Tam, ah. Makan aja lah. Nah, makan ni ko mah. Jadi, sahur lah. Puaso iko dah. Karek lah tu mau beli, ya. Bawa batigo, ada iko sajo lah. Ada dia lah iko sajo dah nah. Setengah. Jadi, Pedro mah. Alhamdulillah. Ya. Mawi makan mawi, samba mawi, sagak lu gadang, ya. Ada ni sambarin ndak banyak nah, Tam. Makan, kau sembarang ya. Kami nak beli tu. Eh, kau lah, capek lah, Tam, capek lah, Tam. Kau lah tanam aku. Iya, biar. Kalau nek tak tolong ya, tolong je. Aden lado den paralu nyo banyak. Iyo, capek lah, Tam, capek lah, Tam, capek lah. Aden tabiaso kan, bilang. Azan urang lah, azan urang lah. Iyo, aden lah tabiaso kalau makan lado nyo banyak, berang bini den. Anial nyo. Ini lado maha mati yo nya. Asa nak lukak ini lah. Lah demo urang ni basa tu mah. Namo salah corona, paniang lah deh. Ndak ado baco. Ini tu doa lah. Pimpin mo, eh. Iya. Ro kau, ro kau. Ah, baco dalam ati masing-masing sajo nah. Min. Min. Onde lah azan urang. Bagarah itam jo Pedro, ma nak jadi makan sahur, wah. Lah azan urang, ah. Panjang bana ceramah Tam. Mande. Eh, kan garah itam, ah. Lah Tam tu sambuah lah lalok den Tam. Nan beda lalok lai. Nyiar ni mah. Garah itam mah. Iyo itam ko lah makanan lah, ah. Lapa paruik ni mah. Garah itam tadi mah, lah tapaso di pinggir dia. Jangan imsak, dia makan warung. Hancua harapan.